Lia kabong ragu-ragu dolo, jang rumpu so panjang. Lia kabong, lia rumpu so panjang. Bapaknya sama deng apa? Pikiran. Ade, maeng di sini dolo, mama pi kabong rabu-rabu na e, jang kaluar rumah na e. Yo? Heeh, pintar e. Si Ocha ni seng kaluar ka apa? Seng lia pung kabong ni su sama deng beta pung kabong. Ya Allah, batul ka seng panjang. Duh. Kini aku sendiri. Salah itu, beta pi potong si Ocha pung tanaman. Tanam ulang jua, jang dia tau lai. Ih, sore ini beta musti pi beta kabong ini, kayaknya rumpu su panjang ini. Iya, beta pi do. Ih, ada panas jua. Ih, ana Oba itu biking apa di situ? Beta musti lia ni. Ose biking apa sini, Kaka Obai? Si Ocha. Ose biking apa beta tanaman ini? Mohon maaf, si Ocha, beta salah pacul. Astaga, Tuang ampong. Ose kira ini beta rawat seng stenga mati ini. Ya kan, seng sangaja beta tadi pacul-pacul bagini. Tasala, sapa yang suruh tanam di sini? Ose tau ka seng? Ini beta pung lahan. Beta pung lahan. Seng ada batas. Seng ada batas, jadi beta seng tau. Biasa saja. Kalo bagitu, mulai hari ini katong kasi batas, e. Kasi batas. Yuk ka batas, e. Batas bagini, e. Deng ose pung tanaman ini. Tanaman tu bae-bae. Ose pung tanaman jang taru di garis, ingatan. Kalo beta salah pacul, beta. Ih, ose cari gara-gara memang. Ose kira beta seng bisa emosi, e? Su tahang-tahang ini, si Ocha, Tuang ampong. Hah? Beta cuma gara-gara lahan ini saja, ha? Lah memang, ose kira ini seng stenga mati rawat akang. He, ini lebe bae beta piara beta pung ana daripada beta pung piara tumbuhan yang bagini-bagini yang ose bangga-banggakan ini. Dadah, Dek. Ui, ada orang bakalae. Oi, ibu-ibu! Mari dulu babli. Capat jo. Mari dulu, ibu-ibu, mari. Su apa itu? Apa lagi ni? Katong pi lia. Ini kan jual apa ini? Jual apa? Hah? Jual apa? Duh, sapa yang taru batu lagi di sini, ya Allah. Baju. Baju? Ini ada model depe belalang nungging. Mana mo lia? Oh, ini bagus ini, ta pe anak ini. Ini baju model apa? Tabungan mungkin, ada lubang-lubang. Ini kacamata. Ini masker. Hah? Ini masker. Oh iyo, depe harga 5.000. Hei, Kaka Obai. Bicara deng orang bagini katong bisa mati. Dia kanapa? Se dengar. Astaga. Ini barapa lai? Ini beta mo cari bali par beta pung ana ini. Depe kapala mana, doe? Nga e. Ose yang bajual, ose tar tau e. Kanapa su jadi kuyang ini, su jadi suanggi? Putus-putus kapala. Ih, bae-bae kong. Ini. Ini bagus for ibu-ibu to. Coba apa lai, apa lai di sini? Ini apa? Daster apa ini? Ini barapa? Itu model belalang nungging. Ini barapa, barapa? Nda ada warna laeng, cuman warna kuning. Kong yang ini barapa? Oh, ini. Ini de pe daster bakaeng. Bagus, basuar-suar bagitu dang. Ah, ini for ade-ade punya ini. Par beta pung ana. Oh. Ini barapa ini, ha? Iyo, ini model sama deng, apa ju namanya? Apa tu katu de pe nama? Tu burung yang dalam calana dang. Hah? Orang ada tanya harga barapa? Hah? Ini harga barapa ini ya, Mama? Apa? Harga, harga. Ih, beta tuh mau tes daster ini. Akang muat di beta ka seng e? Model burung depe harga 15. Coba tes, sapa tau bisa pake ka sawah. Iyo e. Beta pung sawah sana beta seng pernah pi lia akang. Beta mau pake tes. Ini lai barapa ini? Masker su busu pi jual akang memang. Mau jadi babili ngoni? Ose Oca, ose kanapa ini? Astaga, Tuhanku e. Orang mo bajual akang deng pangge bagantong diri, su gila stau ngana. Memang ini, aduh, ini lai masker. Sa pung gulung mana ini? Kita pasti lai lia, jualan. Lain kali bajual tu korek talinga dolo. Pulang, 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 pulang. Dia biking darah panas sampe. Ose Oca. Sadap e. Pulang dari kabong. Ose Oca. Iya, ose kanapa ini? Ada lia beta ana ka seng? Beta seng tau. Ya Allah, kasiang Ose Oca, beta pung ana ilang. Ya Allah, di rumah seng ada. Bagimana ini? Tunggu dolo, beta bilang ose. Tunggu dolo, badiam dolo, ada mo kasi tau. Tunggu, ose perasaan seng enak ka seng? Dari tadi katong baru bicara-bicara, barmaeng, ose dapa lia Siti ka seng? Seng. Ah, beta perasaan ini seng enak ini. Jangan bilang dia ini yang bawa lari beta pung ana ini. Makanya ose pung bodo. Jaga-jaga beta seng ada di rumah, dia bawa lari beta pung ana memang, ana itu tu. Oh, ya Allah, mudah-mudahan beta pung ana seng kanapa-kanapa dari orang gila itu, ya Allah. Oh, ya Allah. Bagaimana kalo katong dua pi cari dia? Mari sudah bantu beta cari ka Ose Oca, mari. Yuk, palang-palang. Capat sudah, ya Allah, kasiang beta pung ana itu. Capat sudah. Cuman kamu. Cintaku di dunia ini. Asik. Cuman kamu. Apa lai e? Lupa. Apa tu? Ih! Tatidor jua. Beta tang bapegang ka beta pastiu e. Coba katong lia di sana, coba. Itu. Siti, Siti, dapa lia beta pung ana? Siti e, orang tanya orang pung ana tu. Ose sambunyi beta pung ana di mana, ya Allah, kasiang beta pung ana satu-satunya itu. Ini ana ini do. Pung ana di mana, Siti, kasiang e. Beta pung ana di mana? Hah? Ya Allah, beta khawatir deng beta pung ana, Ose Oca. Woi, dia pung ana di mana? Kasi tau di mana beta pung ana, kasiang Siti e. Siti, dia pung ana di mana? Ose jang biking sapa? Ose jang cari gara-gara, beta pangge beta pung dukun di sana e. Gatal ka? Ya Allah, gatal. Mana beta pung ana? Mana, mana? Di mana? Siti e. Ini dia seng jawab dari tadi ni, Ose Oca bagimana? Beta pung ana kasiang. Dia su kasi kaweng dengan ni janda-janda itu. Ih, mo kasi kaweng bagemana se, ana pung tolor se masih kacil itu. Pake ragi. Oh, iyo e, sama deng tepung kang. Kanapa? Bagus. Hi, Usi. Kurang ajar. Palang-palang. Bagus. Cantik. Singkat cerita, he, beta pung ana mana? Kasi tau jua. Ini kalo bagini seng akan jauh pung si Ocha. Katong pi cari jua mari. Coba katong cek di dia pung kamar. Ih, Oba e, tunggu dolo, beta paling lala. Iyo sih, beta jua. Ya. Se tanya se pung ana ka? Seng, tanya setang. Tanya buaya darat. Tanya akang dari tadi kong seng jawab-jawab. Beta ana di mana, kas tau ka? Se pung ana su bagini. Su mati? Eh, dia ada tidor. Coba bilang ka dari tadi orang baku tanya sama deng. Ih, beta sambit ose deng ini baru tau rasa. Pa beta ka? Ini par se. Bisa, tapi tukar di. Ya ampun. Jadi beta pung ana ada tidor? Jadi beta pung ana ada tidor? Ya ampun. Iya. Di mana? Di mana? Hah? Siti di mana, Siti? Beta pung ana, jang tong hati lope-lope, bua-bua, mua-mua itu, kasiang. Kasi tau jua, beta su lala baku tunggu dia dari tadi baku cari. Di beta pung kos. Astagfirullah. Dia ada simpang akang di mana? Di rumah beta seng dapa lia, di mana? Beta ada isi di dia pung kamar ka? Beta ada isi di dalam beta pung lemari baju tu. Allah, itu anak bukang barang, Tuang Allah, katong pi cek mari. Iya, mari katong pi cek dolo. Sini, orang gila ni. Ih, palang-palang, ose maso duluan. Tagepe. Ya Allah, kasiang. Ih, ose pung ana kanapa dia pantasan beta seng dapa lia. Aduh, mama pung sayang, lope, lope, bunung. Eh, makanya jadi orang tua tu tau jaga ana sadiki. Tidor. Kong angka sudah bawa pulang, tar lama ana ilang lai dari Siti. Ih, jang tidor di sini, huh. Serigala banya. Katong pi pulang, sayang, sayang. Bawa se pada pulang. Laeng kali tu jaga ana bae-bae.